Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat bekelala. Selamat duduk ba ruai selalu selamat ninga ke cherita ari aku ngagai bala ke baru datai, baru nemuai, baru nuduk kediri ba ruai Panggau Pengingat ke sekali tu. Nyadi meri terima kasih ngelalu ke penatai kita. Arap ke kita jenuh lalu teperindang lebuh maya ke duduk nuduk kediri ba ruai aku dia. Anang irau, cherita endang sigi bisi dikenataika aku ngagai kita. Aaa enda iya mayuh siti dalam sehari sigi bisi enti aku bisi mimit peluang endang sigi diselepakka aku dia. Tang enti peluang nadai kati ku enggau kira minta ampun lah enti enda nadai kenatai aku sehari. Nya jaku ngagai bala kita ke baru nuduk empu ba ruai aku enggai kita enda nemu nama kebuah enti ku enda datai. Angkau bisi utai ke enda alah kena. Enda tau enda dikereja sehari nya. Nyadi ka penda ditinggal ke maya. Ya. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ba Panggau Pengingat ka nampung ke kita cherita Dingai ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 nyin kemari. Kitai sama bela udah ninga bala sida dingai iya ke nurun ngayau kenu ku cherita nyau udah ngenatai kediri ba rumah sida Jelian. Nyadi rumah Jelian tu suba endang sigi udah dalah ke sida dingai. Nyadi maya sida ke datai dia nadai temu agi rumah sida Jelian nya udah nadai nya laban sida dingai su nadai orang sunyi utai dia deh nya nyu baka temawai utai dia da peda nadai orang nguan kenu ku cherita. Nyadi dingai sigi udah nyadang utai baka nya laban orang dia suba nang sigi ambih ke engka ke ulih bepantap ngelaban iya. Orang ke ulih ngerari kediri enda meh nemu. Iya ke bisi ngelari kediri. Tang enda endang sigi terang-terang temu iya enda mati maya nya sigi jelian laban jelian sigi buta mata deh ditutuk iya enggau dachuk iya ngena laja suba. Enti dipantap jelian nya sigi enda alah. Pia deh ko. Nyadi nama deh datai sida dia laban nya endang sigi rumah munsuh menya kenu ko iya ngetu meda utai ke tak sunyi diau. Dengkah ke iya meh. Aki kitai chabok nya suba. Kenu ko cherita. Nyo nama deh datai dia. Dingai lalu madah. Tu rumah Jelian iya ke dalah kami dulu suba. Tu meh orang ke besai kering. Iya ke enda mati. Siku iya aja dachuk aku enggau laja ba mata. Enda nemu. Tu ka orang ke ngalahka kita tang menua tu ditu. Tang enti nitih ke utai ke ko kita nya suba bisi munsuh ketegal kering sereta besai. Kada ne iya nya deh. Iya kitai enda nemu pia deh ko iya. Nyadi da pelaba ka aku angka nya ke ngalah ke rumah kita ke ditusi ngalah ke rumah sida Jingan dia. Pia deh ko. Tang enggai nyadi nyangka ngapa enti kitai bisi tepeda ke nya ila, ila meh kita madah. Pia deh ko Dingai. Tang orang ke ngempu tubuh ke besai rangkal ke besai kering da peda sigi ditu rumah suba udah lah nya. Udah lah laban aku. Pia ku Dingai laban bala kami. Nya enda meh sida iya nemu nya ke ukai. Laban sida tu orang ke ngalah sida nya tadi besai munyi ku iya nya tau. Nadai sida nemu nya ke buta enggau enda deh. Laban nya malam deh kemepat sida serumah sida jingan serumah dia. Nyadi ninga Dingai ke munyi nya apu deh ucok. Ditu endo rumah munsuh ke besai suba ku deh ucok. Nyu nyeregu bulu tu ninga deh nyebut nya ucok. Emm enti iya bisi deh peda deh ucok. Lindung amat aku tu ucok. Enda alih agi legi nyu tanya enggau duko iya mati laban nya ucok. Nyu asai ke nikal ninga deh nyebut munsuh ke besai ditu. Barsai laban nya ucok. Enti sema kitai lari ucok anang anang ninggal ka aku ucok. Bai bai dek bala belanda aku. Enti kitai lari. Enda alai aku mati lalu empai bebedengah enda tebalas ke orang ke munuh ini ne mengan suba. Pia deh ko. Aki kitai chabok tu suba deh. Enti rari minta taban ke dinggai nya. Kati deh. Nadai pedi sida dinggai ngira diri rari. Nyadi dingai kenu cherita laban datai dia meda utai dia nyu temawai balut macham utai dia. Kitai nemu pama rama nadai duan rumah. Kati ka bisi renguan. Nya ga rumah sida Jelian ke udah lari Junah enggau seduai suba ngelari kediri deh. Nyadi maya nya meda nadai orang dia mah kenu ko cherita. Dingai tu tadi majak ngemai sida bejalai agi ke mua kin angka enda jauh iya ari tu. Sema sida ngerari kediri nadai meh bangat jauh. Pama bisi tak rumah panjai tentu ni rumah ke semak nya menua sida tu diau. Iya deh ko. Dingai bejaku enggau sida dia. Tang kitai ka belubah ka bejimat. Laban tu kitai meda rumah tu rumah munsuh ke dalah ku suba kering amat tegal munsuh tu. Enti sida nya dulu nemu kitai ulih pen kitai ngelaban sida iya engka tak sambe bok meh. Laban orang nya enda entu ka main-main ne peda aku pama iya bebunuh baka tu. Endang sigi tak. Kasak kurang amat meh kitai. Baka kitai ba meka munuh orang, nadai meka main-main. Tang engka alah tulang kitai. Tang enti orang dulu nemu kitai, dipa orang kitai, ah nya kitai ke pedih. Pia deh ku dinggai. Nyadi bejimat aja. Nya nama deh kenu ku cherita sida ke bejalai bejimat nya. Nyadi unyu semak ba menua munsuh baka nya. Udah menua munsuh meh nya. Nyadi dingai enda ngema ake chabok nya agi. Sama bejalai laban tu bejalai nyubok. Nya enda nyubok baka ke nyubok bejalai laban ke begulai enggau ake tuai nya. Sigi lubah bejalai ake kitai chabok tu. Nyau ngai nyadi de singkang duko sema jako eh de pantap ke chabok nya mesai lengan bekayu enda meh putus de pantap iya enda ulih tajal iya. Enggai enda enggau ngayau. Nya udah tuai iya tudah iya. Neh. Kati ko enda deh. Tang enggai enda enggau empa pengeran ati ka meda menua munsuh. Buji mati udah bisi dengah. Kira pi iya. Meh ko runding aki kitai chabok tu suba. Ka bebalas ke mengan laban ke udah dibunuh munsuh. Nya batang. Tang ni ke danjung bebalas. Enti diri empu enda dapat bejalai. Nepia ko kita. Huh. Anang nguji-nguji iya ngayau tu. Kitai dibunuh orang pama enda dapat. Nyadi kenu ku cherita, sida iya mupuk bejalai belubah-lubah. Nyau enda jauh nya baru sida bisi ninga kukuk manuk. Dingai lalu madah, Em. Kita udah ninga? Enti kita bisi ninga kukuk manuk nya, reti rumah orang enda jauh ari tu. Pama didinga kukuk manuk semak amat tu udah. Nyadi kitai ngelalai kediri empu ditu. Anang tu balat ayan sebelah tengah tisi jalai. Tak ngenyauh kediri ari tisi jalai, langkau ke digaga endur kitai ngenduh pen anang terang amat. Laban enggai ke munsuh nemu kitai. Aku takut ke jelian suba enggau siko iya ke tegal kering suba junah enggai ke lari ba rumah tu. Enti iya bisi ditu iya ka pepedih ngelaban iya enti besatup enggau bala ke bukai. Tang udah ga besatup enggau aku dulu suba iya enda mati laban ke lari mata iya ke buta suba. Tang enti besatup enggau orang bukai da pelaba aku enda entu nyamai laban nya. Besai rangkal nya. Pia deh ko. Dingai bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ninga dingai tak munyi nya. Sida amat tak nyum tekiput meleba burit takut deh ninga utai ke tusi dingai nya. Kada enda nya ke ngalah ke rumah sida jingan. Pia deh ko. Lebih agi manchok ubung enggau dundang laban sida nya udah meda pengering orang ke ko sida ko jelian eh ko dingai nya orang ke besai tang namu nya iya tauka ukai iya ke ngalah ke rumah sida ka sida tiga tu aja ke agi idup suba lari minta tulung dingai kin. Nyadi enti nya amat iya mati meh laban nya. Pia deh ko. Ka enda kitu ngan nyadi laban amat ka bebalas orang ke udah ngachau rumah, udah ngalah ke rumah. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Titih ke aja meh. Tu ngarap ke dingai mati baik dingai mati nadai ku enggau. Idup nadai beguna enti kitai bangat enda talah ke orang ke udah ngalah ke rumah kitai. Nyu ngemalu diri. Pia deh ko sida manchok tu. Nyadi kenu ko cherita sida nya belalai dia nyadi tawas hari ukai tawas hari lemai hari dia meh dingai ngemai manchok ubong enggau dundang. Kira ngelila ke orang ke ba rumah nya lemai hari deh nurun mandi. Laban lemai hari, enti orang nurun mandi, enti iya amat dia orang ke ngalah ke rumah dipeda sida kering besai nya, tentu bisi pansut mandi. Pia deka dingai. Nyadi sida ka nentu ke nya ngambi ke nemu agi bejaga. Nya nama deh maya nya. Kenu ku cherita, sida tu ngipa enda jauh ari rumah tak. Nyu kira ulih peda meh pendai. Nurun mandi kin. Ngipa orang ke nurun mandi. Ukai ngipa ka munuh nya. Ka berati ke dulu. Laban takut ke nya meh orang ke kering kenu ku sida ke ngalah ke rumah sida Jingan suba. Ngai ke nya bisi dia. Nyadi dep berati ke sida iya. Puas puas sida berati lama diri lemai nya. Ngipa orang ke nurun mandi nadai ga sida meda orang ke kering besai nya kenu ko. Nyadi lama kelama. Sida tu tadi nyau kepuas iya nyau mayuh mura bukai ke mandi dia. Bisi ke rangkal ke nya ke kering da peda umbas iya. Tang meh nadai meda orang ke munyi ke tusi manchok ubung enggau dundang nya ke bangat mesai pintu belakang pia deh ko. Ukai nya jelian enti pia. Pia deh ko dingai. Engka orang bukai. Engka enda lari ngagai rumah tu nasib meh nya. Enti enda lari kitu. Pia deh ko. Nya nama deh nyuka lemai nyuka malam amat hari. Nya baru sida iya tak bisi meda dua iko orang ke nurun mandi ke sigi dudi amat. Nya baru meda orang nya amat besai. Siko nya endang amat tak mesai pintu belakang ada peda. Dia mati tudah manchok ubung enggau dundang alu tekenyit nyuka luput. Nyu sebutek ke sempat madah ngagai dingai. Nya iya nya unggal peda ne pemesai nya. Iya nya orang ke ngalah ke rumah kami suba. Pia deh ko baru nyebut nya baru madah ke dingai sida tiga sama telentang magang-magang. Nya ka luput takut deh. Luput takut nya meda pemesai nya. Nya munyi ku iya enti nya rebah ninggang sida tiga enda ibuh dibunuh enda ibuh tumbuk enggau sangkuh. Tinggang iya nya aja pan mati meh. Utai ngemesai nya. Nyu asai ke tinggang perawan nya. Tinggang utai ke ngemesai nya. Enda pia iya. Nya. Dini enda takut deh. Ari nya kenu ku cherita dingai nyu ngidup ke sida tiga nya dulu. Nadai entu berati ke orang nyin. Tang dingai udah meda besai sigi jelian pia deh ko. Nyadi iya enda sempat berati ke mata laban dua iko nya ke tiga iko nya luput nyu ngidup ke nya. Nyadi udah meh sida tiga nya ngeleda nya meh dingai tadi lalu ngemai sida tiga nya mulai kediri ngagai bala sida yakin. Nyadi dingai becherita ngagai bala ke nganti din. Apu. Anti nitih utai ke dipeda aku. Nya sigi baka jelian suba meh nya. Orang ke besai ko kenu ko sida tiga tu. Amat bisi ditu meh. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita ninga dingai nyebut tiga iko nya orang ke besai tegal kering ke ditusi sida manchok suba bisi dia. Dia meh bala orang ke bujang-bujang ari rumah sida dingai nya kenu ko cherita. Bala sida karun, sida saga, sida unting, sida entasan. Nyu teretak magang patung. Enti nya udah ulih laban dingai, engka baik agi ngelaban orang bukai. Tang enti iya ke tusi sida nya bisi, enda nemu bekeni tunga ngelaban nya. Pia deh ko dalam ati sida karun ne tadi. Nyadi dingai ulih macha. Mua sida nya nemu bala iya nyu takut ninga utai ke tusi iya nya. Amat takut iya aruh iya. Di enti meda nya takut, aku enti meda nya takut. Laban iya kitai sigi nemu nya munsuh ngelaban kitai ni enda takut. Tang enti sigi bakih kitai nadai kitai takut ke iya. Nya sigi orang ke ngelaban nya lagi pama dek ngemansang ke iya. Enda pia iya. Iya nyadi dingai. Nadai ati takut dingai tu. Besai besai lah. Satup aja pia deka dingai nya. Udah nasib kitai parai kiya parai kiya. Enti sigi ukai nasib kitai parai kiya enda meh kitai parai taja pia besai kering. Pia deka dingai. Jelian iya ke laban aku dulu suba. Baka nya meh iya. Iya empai nemu nya ke jelian enggau ukai tang nya sigi daga ga ke enda sigi iya. Meda pemesai nya, laban iya enda ulih meda mata siku nya. Enti iya meda mata siku nya, nya baru iya nemu nya kejelian laban kejelian sebab buta mata sepiak deh. Ha? Nyadi kenu ko cherita maya nya, maya sida ke udah berandau nya, aki kitai chabuk suba alu madah diri enggai jauh dienggai laban iya. Ninga dingai nusi orang ke kering tegal dia. Uchu enti amat iya ke kering tegal ke besai ke ngalahka rumah sida. Jingan suba bisi peda deh dia. Anang ngelekaka aku deh uchu. Enti iya orang bukai lagi begegi ga ngai ke nya lagi nalah ku tepepat iya. Jaga deh manah ku uchu. Enggai ke aku lumpai memalas ke pemati ini deh. Enti sesema aku udah bisi munuh siko ucho. Haa ni ku dek senang mati ini dek mengan enti aku udah tebalas ke pemati iya. Pia deh ko. Eii ake tu bebunuh tu ake pedih enda ka bejaga-jaga. Ati ka menyaga tang ati enti enda alah jaga ne minta ampun aja laban kitai enda nemu orang mayuh tu kitai tu sigi mansang bebunuh ngelaban orang tat ka aja meh nasib nya deh pia deh ko dingai deh nya meh ati ake chabok nya meda dingai tak nyebut utai munyi nya apu ujo. Enda sinu deh meda ake deh. Isa parai udah bedengah siko nya ja pinta aku uchu. Pia deh ko. Chabok nya tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya dingai lalu ngemai sida iya nganti hari ke malam maya ke chukup baru kitai tau ngalah ke rumah tu. Enti kitai enda nyelinting orang ke tinduk amat-amat kitai kitu ka pepedih laban orang nya. Pia deh ko Dingai. Nya nama deh kenu ko cherita maya sida iya ke nganti orang nya. Naka meh patung bala sida ke bukai nya betekutak aja baka ke chelap laban ujan. Debai Dingai ngabas kin nganti maya ke chukup. Nyadi kenu ko cherita nyu semak dini hari Dingai lalu madah sida iya. Mupuk kitai. Udah tau tu diatu. Pia deh ko. Nyadi dingai lalu angkat dulu. Maya dingai ke angkat kenu ke cherita dia meh aki kitai chabok suba lalu angkat laban iya ke enggai jauh dingai. Nya nyuka tumbang pendiau angkat. Angkat meh iya lalu bepegai ba iko sirat dingai. Nyadi dingai enggai nyadi bejalai laju. Aki nya tadi meruan pegai dia ka ngesai ke nya tadi. Ngai kaki nya tinggal kenu ke cherita. Iya mudah semak rumah dingai nya lalu niki ngagai tangga kin enda ayang kechit deh niki ngagai tangga kin. Enda dijaga rumah orang nya laban ngasai ke orang kering ke diau dia enti kitai ingat manuk sabung manuk sabung tu rumah gayau tu. Nyadi penas pemanah nasib rumah gayau tu orang ke ngerari ke nempu kiya suba jelian orang ke kering nya. Diau ba iya dia ga. Junah orang ke lari suba diau ba iya dia ga. Nah diau ba rumah gayau nya. Nyadi tuai rumah gayau tu endang sigi bisi tiga iku manuk sabung ga. Musing, Ensali enggau Muyau. Nyadi sida tiga tu kering menya. Nyadi nyu begulai enggau Jelian enggau Junah nyu lima tambah enggau tu rumah gayau nya empu nyu enam sida iya. Orang ke kering. Aruh rumah sida Jingan suba telingkup laban orang tu. Kenu ko cherita. Nadai orang ulih ngelaban sida enam nya enti udah begulai. Ari nya. Sida nya nadai entu bekira ke kuta rumah nya. Meh sida musing suba aja pan udah nibuh bekuta. Anang tu nyu tambah ku diku. Nadai jaga nya. Enti orang ka niki ke rumah kira nganyung diri nya. Pia diku. Runding sida dia. Nyo nama deh. Dia dingai lalu niki ngah tangga belubah-lubah. Nyadi aki kitai chabuk suba nyau majak bepegai ba iko sirat tudah dingai. Makin nyu ka datai ba tanyu makin rapit gi pegai aki kitai chabuk suba. Nyau gegetak deh. Nyau takut. Iya meh udah masuk ke ruai kenu ku cherita. Nya meh aki kitai chabuk suba. Lalu pick up ngagai belakang dingai. Nya iya nyadi. Nyadi bala sida karun, sida saga, sida unting tasan pia mega manchu ubung laban ke bela niki magang sida dundang tadi. Meda ulah aki kitai chabuk tadi. Ka sida iya ketawa ngenang ke nya nyudah datai ba munsuh. Ba rumah munsuh. Ukai udah datai nama udah niki nya. Nyadi ka enda ketawa utai nya bangat nyelai amat. Nama ngai enda enggau pia deh ko. Deng nakut nakut nya ngai enda enggau. Tu nya nusah orang. Bah kati enti dingai nya tembu ke orang sapa ke nyaga ngering nulung mantu kitai tu deh. Pia deh ko runding sida nya. Ketegal iya siko nya kitai nya bulih penusah. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita meda atem pikap ngagai belakang dingai. Dingai lalu nyagu ke atas agi enda dingai beluli ke nya. Pikap pakai teguh deh aki pia deh ko dingai. Dingai nya tadi kenu ko cherita lalu numpu pintu ba tengah-tengah rumah nya. Nya tumpu pintu amat terebai daun pintu. Nyadi pintu ke tumpu tengah nya endang sigi pintu tuai rumah gayau. Nyadi daun pintu nya ke terebai tumpu kin tadi kenu ku cherita. Betul amat tak ngena bini tuai rumah gayau ke benung angkat kemi. Iya benung ka angkat kemi ka mulai ke nempu ngagai peninduk seduai seduai gayau ke iya tang meh pintu nya udah terebai tang enda iya. Aaa lalu rimpi dia bini tuai rumah gayau tadi. Musuh meh pia deh ko tuai rumah gayau. Iya perlu manjung lalu ngambi duko iya. Nya. Nyadi berengkah meh sida panta laban panjung tuai rumah gayau entara rumah iya. Nyadi sida serumah nya nyu angkat magang-magang kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida iya lalu betabu ngelaban bala sida dingai nya. Nyadi aki kitai chabu suba endang sigi dema dingai agi ba belakang dingai. Nya. Nya meh sida iya meda orang tuai siku dema dingai lebuh maya ke bepantap ngelaban jelian dia. Ngelaban jelian, ngelaban gayau. Nyadi kenu ku cherita laban bala bujang berani sida iya dia meda munsuh ke bisi belaban enggau tuai rumah sida iya. Enda sida entu ngetan ke bilik diri empu. Nya mah orang bansa tu kelia deh. Sida lalu belanda ngagai ruai tuai rumah laban lama ne jelian nya eh bukan jelian ga dingai nya belaban enggau tuai rumah gayau lama ah bepupuh enggai enda entu ulih pama diri tuai rumah gayau. Udah nya bala sida musing sida ensali kia. Bala sida jelian sida junah kia megang ngelaban dingai siku aja. Tang meh bendar sida ngelaban enda medingai nya ulih kenu ku cherita mayuh sida nya. Nyadi aki kitai chabok ke diau ba belakang dingai nya nadai meh nya nadai enggau orang pantap tang pikir pikir dia parai enti tekena tumbuk orang ari belakang tang dingai nemu ga enda iya kena deh dingai nemu ngelalai ke iya. Taja pura nya mayuh. Dingai tu tadi bendar belaban enggau sida nya. Ukai te siku dua, enam iko sida iya ngelaban dingai siku aja. Nyadi bala rayat tuai rumah gayau nya kenu cerita ngelaban bala dingai ke bukai ke. Laban mayuh diri ke bala dingai tadi. Nyadi laban bala sida dingai tu, bala rayat dingai tu sigi udah ngering laban ngering diri ka bebunuh endang sigi bebai chukup senjata. Nyadi orang ke rumah nya iya kena sempat pegai ke terabai enda tempat ngambi ke duku ke udah de pantap sida mayuh meh rebah dia nya kenu ku cherita maya nya laban sida iya. Nyau lama kelama bala sida ke bepantap ngelaban dingai siko aja kenu ku cherita. Nyu enda entu alah meh nya. Dia medingai lalu manjung. Maya nya hari nyu kerebak tawas. Maya dingai ke manjung. Manjung dingai tu tadi kenu cherita dia meh si maya iya ke manjung utai ke datai amat nyung misih. Tisi rumah sida nya dia tang mempai niki ke rumah meda baka nya dingai. Lalu terjun ke tanah. Kumbai sida rari dingai enta deh. Udah dingai ke manjung. Kumbai sida rari. Terjun ke tanah. Dia meh tuai rumah gayau Jelian Junah. Musing. Ensali enggau Muyau nitih ke iya. Laban dikira sida tu, sida iya enam iko ngelaban dingai nya siko, pan dingai enda ulih. Enti iya ngasuh anembiak bukai sida serumah nya ngelaban sigi temu. Nya sida enggai ngelak ke orang, lalu sida enam nya belaban enggau dinggai. Nya. Nyadi aki kitai chabu agi mengkang ba belakang nya. Nyadi lebuh maya sida ke nitihka dinggai nya merejuk ke tanah, sida iya pan nyau bisi ka lemi tulang. Dinggai nya agi agi tegal. Tang bedinggai maya ke terengkah da tanah kenu ku cherita, orang nya pan nitih ke tanah dia meh. Utai ke nyelai datai tau ukai siku aja endang baka ke ngelama tu. Ula sawa ke dipeda sida iya tak betul-betul amat datai nyau lima iko ga. Lima iko datai ula sawa. Tang nangkap bala sida Musing, sida Jelian, sida Junah, Zalik enggau Muyau. Semina tuai rumah Gayau aja enda. Nyadi tuai rumah Gayau luka nyurut kediri. Laban orang nya tangkap sawa tadi amat tak enda tekusai ke nya. Bala tangkap sawa nya. Pama pemesai jelian nya nyadi laban ari ketawas nya baru dingai tu merening ngagai mua jelian kenu ku cherita. Nya endang sigi jelian ke udah dachuk enggau laja suba laban mata nya agi buta. Sepe deh tu pengujung nyawa deh. Pengambih iya meh deh sehari tu pia deh ku Dingai. Laban deh enda jera. Enti deh jera suba udah mata deh ke buta laban aku enda deh ka ngachau ngagai menua kami kin agi. Nyah tu kami nyuba balas tu laban kita udah nyerang menua kami. Haa tu sepik kita. Pia deh ko. Dingai bejako tadi. Nyadi kenu ku cherita sida nya lalu majak dep perekuh ke sawa. Nyadi enda lama sida sawa merekuh ke sida seput sida ambih. Nyadi enti dep pantap ka pepedih sida tu enda entu ulih. Tang iya dep perekuh ke sawa baka nya sida iya lalu tembu mati tinggal tuai rumah gayau meh orang ke nyengala kering tegal dia. Kenu ku cherita. Nya meda baka nya sawa nya lalu ngeleka ke orang nya tadi orang nya lalu mati. Mati magang lima iko tadi. Orang ke tegal kering nya. Nyadi udah orang nya mati, nya baru dingai ngengkahka ake iya nya tadi. Ake iya chabok pan lalu ka minta leka ke iya ga laban meda munsuh ketegal sereta kering tadi kira udah mati laban sawa. Tang lebuh maya sawa nya ke udah muka diri kenu ku cherita sida nya udah mati nadai dipeda agi sawa nyau. Nya sida tu nemu dingai tu bisi tulung utai ke baka nya tang sida enda nemu nya ke sawa tauka nabau laban nya mayuh. Nya nama deh maya nya gayau tu tadi bisi enda ati ka ngerari kediri tang maki kitai chabok suba madah ngagai dingai. Nyin nya uchu siko da engka lari nya peda aku kaki nya baka ke ka sesurut keranyai nya gagai uchu. Ngai ke nya lari. Pia deh ku aki kitai chabok. Dingai lalu ngechit ngagai gayau kin. Iya nguji ka mantap tudah gayau. Tang, bekeni ku iya ka mantap enda meh gayau nya ulih. Nya ga sama sida nya tadi, sida Musing, sida Ensali tadi. Orang ke bela liat. Nyadi seduai iya kenu ku cherita, bendar meh. Bepantap, nyadi bala sida gayau tu kira baka ke udah nyudah lemi tulang laban dingai tu tadi maya sawa ke merekuh ke orang bukai tu iya nyudah ngetu. Nyadi ake kitai chabok tu suba lalu ngabas bangkai bala orang ke udah diperekuh ke sawa nya. Nyadi iya ka meda bangkai sida ke besai amat nya jelian nya. Tentu iya tu ke ngalahka munuh. Mengan suba. Pia deh ko iya. Mansang ngagai Jelian, bangkai Jelian. Jelian udah mati deh. Tedambi mia duko tetekung di dung nya cepek dek enda mati dek. Kumbai dek ngumbai diri kering. Tekung ku di dung mati dek. Pia dek ku iya. Nya gaga amat iya. Mansang ngagai Junah tekung ngagai idung enggau belakang duko. Mansang ngagai Musing tekung ke nya. Nyadi iya nekung penekung nekung idung orang nya. Nadai nemu malas tudah nya. Udah mati kati ku enda. Nyadi betul amat maya dingai ke bepantap enggau gayau laban bisi ga bala gayau dia meda tak gayau siko aja ngelaban dingai siko sama siko. Dia meh bala sida gayau serumah ke siko lalu nguji ka nulung ka ngelaban dingai tadi. Nyadi kenu ku cherita tat ketik ke dingai enggau duko iya. Peda putus jari jari kanan. Iya mega mansang baru ketik kedingai baru enggau duko putus jari kiba udah nadai jari dua dua. Meda nya nadai jari. Uhh. Galau ka aku nya ucho. Ngambi aku nemu ke iya. Pia deh ko. Aki kitai chabok suba gaga amat iya meda siko nya udah nadai jari. Nyadi, Dingai lalu ngelak ke aki iya chabok nya ngelaban nemu ke nya. Nyadi orang nya tadi enda ulih mantap nadai jari udah putus deh kenu ko. Nyadi ngandal ke tendang-tendang enggau kaki aja. Nya. Nyadi aki kitai chabok tu tadi. Iya agi meruan taja petudah enda tegal. Nyadi Dingai ngelak ke iya ngelaban orang tuai siko nya. Nyadi Dingai agi belaban enggau Gayau. Amat liat Gayau. Lama diri iya belaban enggau Gayau. Nya kenu ku cherita ukai semina gayau aja laban iya nangi ke ake chabok tadi ulih tendang siko nya. Ukai nya aja orang bukai ke datai pia bepantap enggau gayau pia bepantap enggau orang bukai ke iya. Iya penangi ke bala iya nya enggai ke alah laban bala gayau mayuh diri ke bala gayau dia. Iya nyu bepantap kin kitu deh dingai te tang udah mayuh dengah iya tang tebal agi mata iya. Balat gi mata iya perening iya ngagai aki kitai chabok tu. Nyadi kenu ku cherita leka kitai dingai ke belaban enggau tu rumah gayau lalu pantap enggau orang bukai. Diatu kitai ngenang aki kitai chabok tu. Nyadi enggau panjung-panjung iya ngelaban munsuh ke udah nadai jari nya deh. Dua iti jari nya nadai. Tang pama ga munsuh enda rari idup nadai beguna enti jari udah nadai kedua. Nyadi, isa aku enda tedengah ke orang bukai, ketuai nya meh ulih dengah aku pia ku ati nya tadi. Enti tendang ba peria luput nya ulih endit iya nya. Nya ke tuju iya ka ngelaban siko orang ketuai nya. Nyadi, aki kitai chabok enggau panjung-panjung ngelaban siko enti tadi. Digi di sepe iya. Kumbai iya aja tegal kering empai nemu. Aki dek chabok tu dek. Pia dek ku iya nya. Nyadi meda baka nya kenu ku cerita. Orang nya tadi laban ke sigi agi biak agi mansang kia. Iya mega nendang tawih enggau duko ga ba kaki. Teliah ka kaki nyin. Tenang enggau sepiak tawih iya nyau ke puas-puas nyau ngena rakat munsuh nya tadi nyau enda dapat neh kenu ku cherita. Nyau ngai nyadi angkat nya baru aki kitai chabut lalu nepan atas. Munsuh nya. Dek dek tu suba bisi enggau ngayau ngagai rumah Jingan? Pia dek ku iya nanya. Siku nya nadai nemu nyaut tu ku iya agi. Engka nyudah mabuk darah. Pel-pelik aja leka mata. Meda tak pelik-pelik leka mata aki kitai chabuk suba tak narit dak tesemul ngagai leka mata siku nya. Enggai nyaut tu ipak dek pia dek ku sepi ku iya semul kia. Udah nyembul ke nya, nya baru iya ka mantap ke duko nya ngagai rekuang siko nya. Tang maya ke mantap nya baka ke tepiak enda mit. Neh. Dini nya ka ulih sepek, sepek deh ku iya. Siko nya tadi meteng ngerinyik-ngerinyik ngetat ke udah ga mabuk darah depantap siko enda amat-amat ga. Nyu ngerinyik-ngerinyik. Nya nya baka kitai ke netak tulang babi lama iya netak rekuang siko nya. Kenu ku cherita, nyau ke puas iya. Nya baru munsuh nya mati. Nyadi pia mega bala iya iya ke ngelaban orang bukai nya, bala dingai nya mujur amat kenu ku cherita. Nyadi munsuh dia ambih sida iya nadai tinggal sida iya maya nya baik nasib manah laban munsuh enda ngadang kediri. Nasib mat, enti bala ke kering tegal nya tadi bisi ngelaban bala sida iya ke bukai nya. Mayuh sida iya mati. Tang nasib orang ke kering tegal nya ka nguji besaup ke Dinggai siko aja laban nya meh sigi raja sida iya pia deh ko. Enda alih enda besaup nya sida iya silap uji pecah sida tadi. Nya enda malih. Aaa bisi sida dengah. Nyadi sida tu ambih jam kitai penyuh ambih peninga. Cherita Dingai ba tusun ke 17 neleka ke aku naka tu nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru pegila aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel au minta kita subscribe like and share ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu nyadi ba tusun ke 18 pemulai Sida aki kitai chabok ti ila. Ila bekeni kena chabok tu becherita ke ngagai sida ke derumah din iya ke udah bedengah munsuh tu. Ila kitai ninga iya. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kitai mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.